Kanye mfondini ngumhlala wantoni usibizele ntoni kwenzeka ntoni apha mfondini emhlabeni kaYehova Usiyana uncedile ufika mfondini kwenzeka ntoni uncedile ufika fojonga mfondini ongxaki irhatebe madoda bakhuthwele elikrwala bagaya impahla zabo bonke madoda uliya nosima abantwana bakamini bonke baphandle yazi into endiyithandayo ucima jonga ka wena kanyo eke ngithanda into eyi-1 kamani uliya sasilapha simkhupha simfundisa ubudoda irhatebe I taught him one thing to Leah. I taught him one thing that Leah, if umntu noba umfutshane noba ingotyongoty irhatebe bawuqhala amasimba head okanye sadestoy phume phandle Lukanye subale menemene we ngxaki uhamba apha kanti uyobiza abantu okokuqala okwesibini xelela le tshomi yakho ayilimaza ngempama le ntwana le ntwana le kanyo irhatebe le nto ongayaziyo mayicela ulimala mani mayilimaze qala kakubi betha Thini ngotyongo nje lwana iphindi thini yinto le ntwana ngicela kakubi le ntwana stop it I like it mna andinadlame umntu ofuna ubetha mna nazi application open kawufuna unibetha but yonke into yam ihamba ngesidima ndisithozela ndizacenga apho liya ndivu liya ke madoda nansi into engenzeke madoda yonke loo nto yenza on behalf yenza loo nto leyo on behalf lomntana nothini yakwazi on behalf of usimba cenga mnanam ya jonga mntana awunanda yabe uzathetha noliya awunandawo olala application open but ndizathetha noliya akurhatebe ndimaziyo sim mna ndake ndacapukela sim ndijongile limelayo ndake ndithethile but yabona sim ndikuyekele sim liya mthetha naye boy liya liya sunjala siyacenga ngoku mandeka fundi liya boy I love you mna from your mother's wound ever from your mother's wound wodini ndakuthanda liya yazi liya ngexesha uJesus ekusakha wena ndathi yenza le ntwana ibe nengqondo ndakuthanda liya kawuyenza into obubele uvula amasango ngene isithandwa sam but ngotyongotyo take liya outside wathi noyifithile andithethelo sim ngelisa le ntwana ma ngelisa ngale ntwana le ntwana ndifuna egageni le ntwana yabona ngoku liya lungiselele ukulwa khalisa nomntu wam apha kayinto endibetha apha lizathi vumbu swele dubule lam but andifuni nto ndiyenze cam kwe-beautiful girl nasekhaya ndiyi-bloody full girl ndiyakuthanda mna nam in my life soze ndikuye wetyiwe ngamaqhwa liya nina nizotifutheka Kame fonini. Hey, futheka kandinike ithuba lam ndithethe bendicima kuzolunga asoze ndithethe kandithetha nonke mna ndiyenza inansi zolungisa ndenza i-intuition thetha nonke abalungisi sithi ngancola lukhanya liya cela uvulela umntwana boy ayinokufuna phandle mna andifuni yenza inoise liya but ndiyakucela ngoku liya ndiyakuthanda kodini lo mntana umncinci liya ba makahlale ngathethe tamsiyana so khavulela mntana chance eyi-1 sihlale nosindi ahlale usimo andikwazi liya ndikwazi unjena liya zange loo nto liya uyagodola umntu wam apha liya kawuthi uvule nawe mani oyini na vula mani liya yemadoda sisi waphuma sowunxibe into zokulala nantsika ulibele kuzitikatika nale ntwana ulibele kuzitikatika nale ntwana sihleli phandle thina apha mntakatata yini iyacangwa indoda bawuyazi indoda iyacangwa uzukubheke kulaa mlomo bomvu bagweba 16 verse 16 udelile wombethu usamson
waphela amandla Kosecaweni kanti lapho. Kosecaweni inamandla lapho. le nto iphansi Kosecaweni yazi lapho. Mary Oh. asabaweli basamsoni ke ndibethwe ndinethe nabo Futheko thini uyadelela wena ayijonga ngxaki kandiyeke mebhulu wathi sithi ingxaki kuwe Ayini madoda, ayini madoda. hayi lukanye Kambe. meza Ayini meza madoda. utyelisa ngale ntwana wena suthi hayini apha le ntwana ithi ingxaki kum le Jonga fonini. Khwelisa ngomntana ma okay ndiyenze lula problem nandizathi problem ke mama Bona bamathini. ugaba le ntwana Hayi madoda. hamba thatha izinto zam Thatha ncaki. sana la grosali sibulale Thatha sabona ngasonye ngo. sana la grosali thatha uyazithanda izinto Mary Mary kokwenu ndithi nabo ndithanda nomntana ngena simbulela sigqebhezana Mary yo Mani wena into inceda wananazela wananazela katebe asi sinqanda le wenzenye kate sambema beni man yandibiza sim hayi man stop it I like it zange Ayikelekile ngokukade lokuhamba lamthatha umnqwazi zakho nje 14 into na 14. hayi madoda khanyalwisa le nto irongo Ungathatha umnqwazi enye indoda 14. wazi awukwazi and then ikhanyo ithinta le nto xa umntu ethatha umnqwazi wakhe qhela uthini yena qhela uthini wena kutheni le nto kutheni nje urhawuzelelwa zizandla nje kutheni nje uredi man for ukulwa akusilwe ngoku yazi tamshana akanayenzi left hook lejima ibhoksini ngexesha abantu abaninzi wawisile so nawe ke tayam 4 to 4 hayi you are very close rhatebe yimamani Umlo phekomlo 14 lo mfo. inobuliya ufuze wena esisenzayo liya wena yazi liya endimthanda but amfundisi chap indololwa chap indololwa Utheni 14 usilwa kodwa siphuma konye umlo ngapho nawe ufuna ulwa ngapho. hayi gama lami lomtshana Into kothini? unqula into zamantabi besa hayi besa thako thina hey tak Gazelana nabantwana. Yabona gazelana ngabantwana. Uyayibona msiyana? kodwa ke ndoda enkulu xa siza kuthetha inyani nawe uyindoda uhamba namadoda jonga umsiyana unxibe njani jonga mna ndinxibe njani jonga wena ufake ipinki yazi lukhanye nawe ubumofi wena pho yazi Kade. Yabona msiyana. Awujola. Yabona awujola. Mosiphatha awujola ne youth. Ubanje. Dijonge kothi. ithi lona ujola nabani wena Ubaby. balo Ubi. utshona phi lo Awuyalonda. utshona phi wena I14 awuyalonda. he mani ndiyakhumbula lo muntu efowunelwa nguB utshona phi lo in fact yayinguye wayefowunela uB kwacacisa into yoba ngabana umntanam segqatselwe negwava pha yinto yinyani le Ipholile. Jonga. yamsitsho yazi ta nawe ndihloniphile lukhanye yeva Kade. hloniphile pho yeva Kade. but one thing andifuni into yoba undileqe ngasemva Kade. ndiyakuthanda nje madoda Cela ungaze wes afuni iphuma ndakanabanjwa tamsiyane yeva but kaloku into endingayifuni andifuni yazi wena uyayazi uba mna noB ithini incwadi yam but wena nguwe lowo unqolo uba ngemva ulandela mna ufuna utya apho nditya khona apho manzi akhe amabhoyi ayaphinda ame yimilo hayi mani madoda wo mani Kade. mamelani mani masithetheni ngale into yakaliya siyeke le ipecukile laa ntwana senisilwa ngoku nelwela umntu omnye Kade. umnye lo mntu incinci ngaka le nto elwisayo jonga ta one thing endiyicaphukelayo ngale Kade. tshomi yam ndamthanda ukhanyo I love you boy ne but one thing don't eat where I eat because wokwena ngokunyenzela yini So you already Kade butyapi. for everywhere go mna Umpingo wami MTN mfana wami. Mapipipi. Ndiqonda loo nto but
ubhibhize wena mna ndifuna ubhibhiza njengetshomi uyenza ithiltani kayikhodla ukhanya madoda mamelani mani into eyenzekayo ingathi into ezaba rayithi apha masike sifumaneni nokuba ngunonjanga mani ndinayo into endinayo apha Unononjanga? ya ndinazo isente endinazo mani yabona hayi bento mani Thetha nale silwathu sakho. akhoyo ndophenditheka ibhi hayi thatha ubhi boy mamela fondini yabona la liya umoshwe ngumary uliya bekungamelanga phofu umary yena kuqala ebengenawulencisa umntana mani what is that jonge ngokulanona imhloniphi ngoku ibagxotha bonke endlini oh lethane yaliya yaheda lantwana uliya ka ungathi uthoma kuliya lona eqama ngolu hlobo headache but that is totally wrong man. but one thing suqhelwa nawe msiyana boy kangathi yazi nanansilwa sani Madoda enen Khatebe uza konzakala Khatebe fondini awunzakalanga uqokana lo Jesus Khatebe yintoni lento uhleli nje fondini wena unguphuma silwe khangela wena start boy betha bazi into yami yazi nginceda mshana ngani